Hello, good morning, guys, or good evening. So today we are going to remember about the future perfect grammar part 2 from the unit 8. So let's see. First of all, we're going to learn what is the future perfect. The future perfect describes activities that will be completed before a specific time in the future. Now, so let's look at this picture. In this picture, we have here the future and the present. All right, the future and the present. We are going to concentrate in here, in this time, in this between time, the present and the future, as here we have a little ball saying that the future perfect is right here in this standard time. Now, let's continue, guys. So, here we have the future perfect form. For the basic future perfect form, we have the subject. We already know what is a subject. Is the someone or a thing that is talking about in the sentence. The future form, we have three future forms, plus have, plus past participle verbs. We're gonna look at this form a little bit more further from this class. Now, let's continue. Now, for activity 1, estas actividades las van a hacer en una hoja, ¿ok? Puede ser una hoja bond, una hoja de línea, una hoja de cuadro, y me la van a entregar como tarea, all right, el siguiente día. Now, let's see from activity 1 what you guys need to do. So, you guys will need to answer these questions. Number 1, what are the 3 future form words? Ok, vamos a hacer un pequeño review. ¿Cuáles eran las 3 palabras que utilizamos para crear un future form? Number 2, write the past participle of the following verbs. Ahora aquí vamos a completar con los participios de los siguientes verbos. Esto también vimos. Nomás tienen que buscarlo en las hojitas de verbos que he enviado ya hace mucho tiempo. O si no, pueden ayudarse con el internet. Now, let's continue with the class. Now, so we have the future perfect. We often use time expressions with by or in with the future perfect. So these 2 words help us to get to know someone that is reading the sentence that we're talking about the future perfect. Estas 2 palabras nos ayudan a diferenciar el futuro, okay, the future perfect, en las oraciones cuando utilizamos by or in. So let's see the first example. The first example we have, I will have graduated from college by the time I am 22 years old. So aquí tenemos the word by, okay? Let's look at it, by. Para, for a effect, for an effect, utilizamos para un efecto, all right? De tiempo. So let's see. So I'm saying when I am 22 years old, ya estaré graduated from college. Now, for example 2, I might have sold the books in 2 days. So we have here en 2 días. So we're saying that en 2 días we have been sold books, okay? En 2 días tendremos los libros ya vendidos. Now let's see, vamos a continuar. Entonces, recapitulando, utilizamos by and in para distinguir y demostrar que son tiempos en future perfect. Now, let's see. We have the affirmative form, okay? Positivo, afirmativo, affirmative form. Now, for the affirmative form, we use the future form plus have plus participle past participle verbs. Ok, recordemos que una oración siempre la vamos a comenzar con un subject. Ok, no importa si aquí arriba no nos dice
que tenemos un subject, pero siempre vamos a comenzar con un subject. Puede ser I, you, we, she, he, it, they. All right. So for this sentence I have, I will have finished by tomorrow. So let's look at, vamos a ver, ¿qué tenemos al principio? So obviously the future form, I mean the subject, I. Next we have the future form will. Aquí mismo también nos dice future form, en este caso will. Next we are going to have the future, the verb have, ok, vamos a tener have. Esto de aquí no va a cambiar con ningún pronombre, va a cambiar, siempre se va a quedar en esta forma. Muy bien. Next we have the past participle, guys. Past participle, hemos trabajado con past participle antes, así que no va a ser tan difícil, solo tienen que, los más regulares, ya se los han de haber aprendido, ya lo hemos practicado, y los que no pueden utilizar la hojita de verbos o con ayuda del internet. So here we have the subject. Next we have the future form, have, and past participle. Y obviamente nuestra magic word que nos indica que es past, que es perfect. And nuestra magic word que nos indica that is a future perfect, all right? So we are going to continue. Let me delete all of these drawings and let's continue. Now, ahora tenemos the affirmative form, pero ahora tenemos con going to. Recuerden que tenemos future forms de will, might, and going to. Going to es un poco más complicado, entonces voy a explicarles con going to. Muy bien. So for going to, ya tenemos la misma forma del affirmative, all right? And what changes is that when we use the going to, cuando utilizamos going to, siempre vamos a utilizar el verb to be. For example, el verb to be de I is am. You is are. She, he, and it is. We is are. Y obviamente they is are. So, cuando tenemos un going to como future perfect, siempre vamos a utilizar el verb to be con el subject. El subject es el pronoun que vemos aquí a los lados. All right, so let's see. Vamos a ver. Now, over here. Now, so we have the subject, you. Obviamente, como tenemos going to, vamos a utilizar el verb to be de you, are. Going to sería nuestro future form, all right? It will be our future form, going to. Going to, sorry. And then we have the word that never changes. Esta palabra nunca va a cambiar, no importa el pronombre, si es she, he, it, or they, nunca va a cambiar. Es have, all right? And then we have adapted. Adapted, que viene siendo past participle del verb adopt. All right, adopted. Past participle del verb adopt. Viene siendo verbo regular. Por ende, los participios de verbos regulares nomás se quedan como si fuese un verbo en pasado, ed. Los irregulares se cambian. Recuerden que los irregulares son los verbos que tenemos en el listado, que cambian las palabras. Muy bien, continuamos. Volviendo al tema.
Now, next we are going to have the negative form. Guys, the negative form over here is a little bit different. So for the negative form, vamos a recordar que vamos a encontrar esta palabra en la mayoría de textos de aquí, que significa won't. Es el pasado de all right, so we continue with the future perfect in negative form. So for the future perfect in negative form, guys, vamos a tener algo un poco distinto. En la mayoría de textos van a encontrar esta palabra, ¿ok? This word is the negative form of will. Es la forma negativa de el future form will. So let's see the sentence example. We have, she won't have finished by next week. She won't have finished by next week. So what is the first part of this sentence? ¿Qué nos dice el orden de negative form of the future perfect? Tenemos the subject, okay, que es muy obvio que va a ir un subject. Luego tenemos won't, the negative of will. Next, we have the word that never changes, have. Okay, esa no cambia incluso cuando esté con un boy or girl. Y después del have, we have finished. Finished, que es past participle of the verb finish. Now, perfect. So this is going to be the negative form for the future perfect. Now, after that, tenemos a question form, okay? Para hacer preguntas, chicos. So, recordemos que cuando vamos a hacer una pregunta, el subject siempre cambia de puesto. No es como en forma afirmativa que tenemos I will. Acá vamos a hacerlo distinto. Tenemos aquí, por ejemplo, I will, que es afirmativo. Vamos en pregunta, vamos a tener will I, ¿ok? Siempre va a cambiar el subject en una pregunta. All right, so we will see the example for this question form. So for the first sentence, we have the future form will, okay? Will. Next, we have they. They, this is a subject. Muy bien, they. Next, we have the word have. And the past participle finished, okay? Finished by the end of the month. So, this is the example for the question form. Solamente cambia el subject y el future form que se dan la vuelta. No están en los mismos puestos. And now we have our clearly and obviously homework. So in this homework, guys, recuerden, quiero ver hecha esta tarea en una hoja de papel, hoja de línea, hoja de cuadrado o hojabón, pero en una hoja no quiero verlo hecho en ningún cuaderno. So for this activity, you have to change the sentences into the correct form. No quiero ver que me escriban solamente con will. Quiero que me escriban con los 3 distintos future forms. Tiene que ser will, tiene que ser might y tiene que ser going to. All right? So, aquí tenemos negativo y también tenemos positivo. You have the class, you have the activities, y si tienen alguna duda, no olviden de contactarme. All right, guys? I'll see you the next class. No se olviden de hacer la tarea, por favor. Muchas gracias. Bye, bye.